El grito de mi hermana rompió el silencio de la catedral como un trueno en la tormenta de verano sevillano. Lorena, no puedes hacer esto. Es mi vida, no la tuya. Sus palabras se clavaron en mi pecho como las espadas de los toreros en la maestranza, pero yo ya había cruzado el umbral, con el velo nupcial temblando en mis manos. En ese instante supe que el engaño nos devoraría a las dos, como el Guadalquivir se traga los secretos de la noche. Me llamo Lorena, y en Sevilla, donde las azahar perfuman el aire de promesas rotas, todo comenzó con una mentira que olía a jazmín marchito. Celia y yo éramos gemelas idénticas, nacidas bajo el mismo cielo abrasador de Triana, con el mismo fuego en las venas y el mismo peso en el alma. Desde niñas compartíamos todo, los vestidos raídos de nuestra madre, las risas robadas en las callejuelas empedradas, y más tarde, los sueños que el destino nos negaba como un amante cruel. Pero en abril de ese año, cuando el azahar cubría las aceras de blanco, Celia me confesó su secreto más oscuro: estaba enamorada de un hombre que no era para ella. Se llamaba Javier, el dueño del Café del Arco, un rincón olvidado en el corazón del barrio Santa Cruz, donde las paredes amarillentas guardaban ecos de flamenco y amores prohibidos. Javier era un enigma envuelto en silencio, alto, de ojos grises como la niebla del río, con una melena oscura que caía desordenada sobre su frente. Decían que era autista, un alma atrapada en su propio laberinto, que apenas hablaba con los clientes y pasaba las horas ordenando tazas con una precisión quirúrgica. Celia lo había conocido un año antes, cuando servía mesas en un bar cercano para pagar las deudas de nuestro padre, un torero arruinado por el aguardiente y las apuestas. Es como si el mundo le doliera, Lorena, me dijo una noche, con los ojos brillando como las luces de la feria de abril. Pero conmigo se abre. Quiere casarse conmigo para que yo herede el café cuando él ya no pueda. La herencia. Esa era la espina que nos unía y nos separaba. El Café del Arco no era solo un negocio, era el legado de la familia de Javier, un lugar donde generaciones de sevillanos habían susurrado confidencias bajo las vigas de madera centenaria. Pero Javier, con su condición, no podía gestionarlo solo por mucho tiempo. Su terapeuta lo había aconsejado: un matrimonio estable le daría estabilidad emocional y legal para transferir la propiedad. Celia, con su corazón de gitana errante, vio en eso su salvación. Papá nos dejará en la calle si no pagamos la hipoteca de la casa, Lorena. Esto es lo único que tenemos. Yo la miré sentada en el balcón de nuestra casita en el Albaicín, no, espera, en Triana, donde el río nos separa pero nos une, y sentí el peso de nuestra sangre compartida. Celia era la soñadora, la que bailaba sevillanas hasta el amanecer en las bodegas; yo, la pragmática, la que cosía trajes de flamenca para turistas y guardaba los secretos como un cofre bajo llave. Si es por nosotras lo haré, le dije, aunque mi voz temblaba como la Guadalquivir en tormenta. Pero no fue por nosotras. Fue por ella. Celia estaba embarazada, un secreto que me confesó entre sollozos, de un amor fugaz con un bailarín que había huido a Madrid. No podía casarse con Javier en su estado, el escándalo la destrozaría en esta ciudad de chismes y crucifijos. Así que lo planeamos. Yo sería Celia el día de la boda. Un simple intercambio de identidades, como en las novelas de amores imposibles que leíamos de niñas. Javier, con su autismo, no notaría la diferencia; las gemelas éramos espejos vivientes, con el mismo lunar en la clavícula y la misma risa que rompía el hielo. Solo hasta que firmes los papeles, me suplicó Celia, presionando su vientre a un plano contra el mío. Luego vuelves y yo tomo mi lugar. Será como un sueño flamenco, intenso pero efímero. La boda fue en la capilla de San Ildefonso, un rincón escondido donde las velas parpadeaban como ojos acusadores. Vestida con el traje de novia de encaje que nuestra abuela había bordado con hilos de plata, caminé hacia el altar con el corazón latiendo como un tambor de solea. Javier esperaba allí, tieso como una estatua de mármol en la giralda, sus manos entrelazadas con rigidez. No me miró a los ojos cuando el sacerdote pronunció las palabras, solo asintió murmurando un sí que sonó como el roce de hojas secas. Y en ese momento, mientras el anillo se deslizaba en mi dedo, sentí un escalofrío. No era solo un engaño. Era el comienzo de una cadena que nos ataría a todas en la oscuridad. Los primeros días de matrimonio fueron un baile torpe en las sombras del café. Javier a mí, Lorena, fingiendo ser Celia, trataba con una delicadeza distante, como si yo fuera un jarrón frágil en su estantería mental.
Vivíamos en el piso superior del café, un ático polvoriento con vistas al laberinto de callejuelas, donde el aroma a café tostado se mezclaba con el jazmín trepador. Él pasaba las mañanas en la cocina, midiendo granos con una balanza antigua, sus movimientos precisos como los de un relojero. Hablaba poco, órdenes cortas como el azúcar en el tercer cajón, o no toques los libros. Pero en sus silencios, yo veía grietas. Una noche lo sorprendí mirando un retrato descolorido de una mujer joven, su madre, supuse, y sus dedos trazaban el marco con una ternura que me robó el aliento. Intenté odiarlo. Era el intruso en la vida de mi hermana, el hombre que me había robado mi libertad por un papel mojado. Pero Sevilla tiene una forma de colarse en el alma, de hacer que los extraños se conviertan en compañeros de confidencias. Una tarde, mientras barría las hojas de azahar del patio trasero, Javier se acercó y me tendió una taza humeante. «Prueba», dijo, su voz ronca por el desuso. Era un café solo, amargo como la vida, pero con un toque de canela que recordaba las tardes de infancia. «Es la receta de mi abuela», murmuró, y por primera vez, sus ojos grises se posaron en los míos. En ese instante vi no al autista distante, sino a un hombre herido con capas de dolor enterradas bajo la superficie. Celia, meanwhile, escondía en casa de una tía en el Rocío, fingiendo una gripe para evitar los ojos curiosos del barrio. Me escribía cartas a escondidas, llenas de promesas y miedos. «Siento que te estoy robando el sol, hermana. Pronto volveré». Pero cada día que pasaba como Celia, sentía que el rol se me pegaba a la piel como el polvillo del Triana. Empecé a notar detalles, como Javier evitaba las multitudes en la feria, como sus manos temblaban al contar el cambio, como tarareaba una copla antigua cuando creía que no lo veía. Y en esas grietas brotaba algo inesperado, compasión. No amor, aún no, pero una empatía que me hacía cuestionar mi propia máscara. Una semana después de la boda, el primer conflicto estalló como una tormenta de verano. Estaba en la barra, sirviendo churros a un grupo de turistas ruidosos, cuando Javier irrumpió desde la trastienda, pálido como la luna llena sobre la Torre del Oro. «El libro. ¿Dónde está el libro azul?» Su voz era un susurro urgente, pero sus ojos desorbitados traicionaban el pánico. Busqué entre los estantes polvorientos, el corazón acelerado, hasta que lo encontré bajo una pila de servilletas, un diario encuadernado en cuero con páginas garabateadas en tinta negra. Intentó arrebatármelo, pero mis dedos rozaron los suyos, y en ese toque fugaz, sentí su pulso desbocado. «No es nada», gruñó, retrocediendo como si yo fuera fuego. Pero esa noche, sola en la cama que compartíamos, un colchón duro donde él dormía de espaldas, oí sus sollozos ahogados. Lloraba por las noches mi marido fingido, y yo, la impostora, no sabía cómo consolarlo sin romper mi propia ilusión. Sevilla nos observaba, indiferente y cruel. Las vecinas del barrio cuchicheaban en las puertas. «Ya está la nueva señora del café. Pobre Javier con su rareza, al fin tiene a alguien». Yo sonreía asintiendo, pero por dentro ardía. ¿Cuánto tiempo podría sostener esta farsa? Celia me presionaba en sus cartas: 2 semanas más, Lorena. El bebé se mueve y Javier debe firmar los papeles antes de que se note. Pero Javier no firmaba nada. Esperaba observándome como un gato al acecho, y en sus miradas yo veía preguntas no formuladas. ¿Quién era yo realmente? ¿Por qué mi risa sonaba un poco más ronca que la de Celia? ¿Por qué en las noches de insomnio yo tarareaba las coplas que ella odiaba? El destino, ese torero caprichoso, nos lanzó su primera estocada en la Semana Santa. Las procesiones llenaban las calles de incienso y tambores, y Javier insistió en cerrar el café para unirse a la Macarena. «Es tradición», dijo, su voz casi suplicante. Fuimos juntos, yo con un mantilla negra prestada, él con una expresión de niño perdido entre la multitud. El peso de la Virgen nos aplastaba, el incienso nos ahogaba, y de repente Javier se paralizó. La gente lo empujaba, los pasos resonaban como truenos, y él se cubrió los oídos murmurando: «Demasiado, demasiado». Lo arrastré a un portal oscuro, mi brazo alrededor de su cintura, y allí, bajo la sombra de una cruz procesional, lo abracé por primera vez. Su cuerpo se tensó como un arco, pero luego se derrumbó contra mí, temblando. «Gracias, Celia», susurró, y su aliento cálido en mi cuello me quemó como el sol de mediodía. En ese abrazo, algo se rompió en mí. No era solo compasión, era un hilo invisible que nos unía,
un puente sobre el abismo de nuestras mentiras. Pero el hilo era frágil y Celia, desde su exilio, lo tensaba con cada carta. Te quiero, hermana, pero esto es mío. No te enamores de mi sombra. Demasiado tarde. Ya estaba cayendo. Los días siguientes a la Semana Santa se tiñeron de una dulzura traicionera, como el azúcar glasé sobre un buñuelo de viento. Javier empezó a abrirse, gota a gota, como el Guadalquivir que cede sus secretos al amanecer. Me contaba fragmentos de su vida, como su madre, una cantaora de flamenco que murió joven de tuberculosis, le había enseñado a preparar el café con amor en cada grano, como el autismo lo había aislado desde niño, convirtiendo el café en su refugio. Un mundo ordenado donde las tazas no mentían. Tú eres mi ancla, Celia, me dijo una mañana, mientras molía los granos con manos que ya no temblaban tanto. Sus ojos grises, antes nublados, ahora brillaban con una luz tímida, como la primera estrella sobre la Giralda. Yo asentía, sonriendo con labios que ocultaban mi culpa, pero por dentro el conflicto me devoraba. Cada caricia accidental, su mano rozando la mía al pasar el plato, su hombro contra el mío en la barra estrecha, era un recordatorio de la impostura. Amaba a mi hermana, pero odiaba el rol que me había impuesto. Celia, en sus cartas cada vez más espaciadas, parecía distante. El bebé está fuerte, Lorena. Siento que te estoy pidiendo demasiado. ¿Javier sospecha algo? No, no sospechaba. O eso creía yo. Pero Sevilla, con su red de chismes tejida como encaje de bolillos, empezaba a murmurar. Una vecina, doña Rosa de la tienda de ultramarinos, me miró con ojos entrecerrados un día. Pareces diferente, niña. Como si el matrimonio te hubiera cambiado el alma. Reí, culpando al embarazo fingido. Celia me había instruido en los detalles, náuseas matutinas, antojos de jamón serrano, pero el miedo se instaló en mi vientre como una espina. El primer beso llegó como un rayo en cielo claro, durante la feria de abril. Las casetas bullían de sevillanas y rebujitos, el aire cargado de risas y el aroma a frituras. Javier, que odiaba el bullicio, había accedido a ir por mí por Celia. Vestida con un traje de flamenca rojo como la sangre de un toro, lo arrastré a una caseta amiga, donde el cante hondo rasgaba el alma. Bailamos torpes al principio, él con pasos rígidos, yo guiándolo con la gracia que Celia y yo compartíamos desde niñas. Pero cuando la copla alcanzó su lamento más profundo, ¡ay, cómo se me va la vida! Javier me atrajo hacia sí, su mano en mi cintura firme por primera vez. Nuestros labios se encontraron en un beso vacilante, dulce como el mosto, amargo como el secreto que guardaba. Duró solo un instante, pero en ese roce sentí su vulnerabilidad, su necesidad de conexión en un mundo que lo había etiquetado como roto. Me hace sentir vivo, murmuró contra mi boca, y yo, Lorena la impostora, respondí con un te quiero que era mitad verdad, mitad veneno. Esa noche en el ático no dormimos de espaldas. Él me abrazó, su respiración irregular contra mi nuca, y yo lloré en silencio por Celia, por el bebé que no era mío, por el amor que nacía en suelo infiel. Al día siguiente el conflicto estalló de nuevo. Una carta de Celia llegó no en secreto, sino dejada en la puerta del café por un mensajero torpe. La abrí con manos temblorosas. Lorena, no puedo más. El bebé se nota, y Javier debe saber la verdad. Vuelve a casa. Yo iré al café esta noche. El pánico me invadió como el agua del río en crecida. ¿Cómo explicarle a Javier que su esposa era una fantasma? Intenté retrasarlo. Le dije que estaba enferma, que necesitaba reposo, y él, con su ternura creciente, me mimó, preparó infusiones de manzanilla, me leyó poemas de Lorca en voz baja, sus dedos entrelazados con los míos. En esos momentos veía al hombre detrás de la máscara autista, inteligente, apasionado por la historia de Sevilla, con un humor seco que emergía en chistes sobre los toros y los políticos. El autismo no es una jaula, Celia, me confesó una tarde, mientras paseábamos por los jardines de los Reales Alcázares. Es solo un filtro. Tú lo haces transparente. Sus palabras me desgarraban. ¿Qué filtro usaba yo? El del engaño que se agrietaba con cada mirada compartida. La noche que Celia debía llegar, la tormenta se desató. Lluvia torrencial azotaba las tejas, como lágrimas del cielo sevillano. Javier había cerrado el café temprano, encendido la chimenea en el ático, un lujo raro en mayo, y preparado una cena sencilla,
gazpacho frío y tortilla de patatas, sus manos temblando de nervios. Quiero hablar de nosotros, dijo sentándose frente a mí con una copa de manzanilla. Del futuro. Del café del niño. De todo. Mi corazón se detuvo. El niño. El que no era mío. Justo entonces, un golpe en la puerta. Celia. Vestida con un abrigo empapado, el rostro pálido, entró como un vendaval, sus ojos idénticos a los míos fijos en Javier. Javier. Soy yo, Celia. La verdadera. El silencio que siguió fue ensordecedor, roto solo por el tamborileo de la lluvia. Javier palideció, su mirada pasando de una a la otra como un péndulo loco. ¿Qué? ¿Qué significa esto?, balbuceó, su voz quebrada por primera vez. Celia, con el valor de quien ha tocado fondo, lo explicó todo, el embarazo, la deuda, el intercambio. Yo me quedé muda, las lágrimas mezclándose con la lluvia en mi rostro. Lo hice por ella, susurré finalmente señalando a mi gemela. Por nosotras. Pero Javier no miró a Celia. Sus ojos se clavaron en mí, en Lorena, la que había bailado con él, la que lo había abrazado en la procesión. ¿Tú eres Lorena? Su voz era un hilo, pero en ella había algo más que dolor, reconocimiento. La confrontación fue un torbellino de acusaciones y sollozos. Celia gritaba: «Es mi marido, Lorena. Mi salvación». Javier por primera vez alzó la voz: «Me habéis usado como a un títere. Mi autismo os parecía un chiste fácil». Retrocedió hacia la pared cubriéndose la cara, y en ese momento vi el abismo. No solo habíamos traicionado su confianza, sino que habíamos explotado su vulnerabilidad, esa rareza que Sevilla toleraba con piedad condescendiente. Celia, arrepentida, se arrodilló: «Perdóname, amor. Era por el bebé». Pero Javier la miró con ojos fríos: «El bebé no es mío». «Nada lo es». Y luego, volviéndose a mí: «Tú, Lorena. Tú me viste. ¿Por qué no dijiste nada?» Huí esa noche bajo la lluvia que lavaba las calles de Triana, dejando a Celia y Javier en el ático como dos sombras rotas. Me refugié en nuestra casa familiar, un cuchitril con paredes agrietadas y recuerdos de infancia. Allí, sola con el rumor del río, el conflicto me consumió. Amaba a Javier, ahora lo admitía, no al dueño autista, sino al hombre que había despertado mi alma dormida. Pero el amor era un lujo en esta farsa. Celia llegó al amanecer, empapada y derrotada. «Me ha echado, Lorena. Dice que firmará el divorcio, pero el café. Lo perderemos todo». Sus palabras eran dagas, pero en sus ojos vi no solo rabia, sino envidia. «Tú lo tocaste de verdad». «Yo solo lo soñé». Los días siguientes fueron un limbo de silencio y miradas acusadoras. Javier no respondía a mis cartas, el café permanecía cerrado con un cartel de temporalmente ausente que dolía como una herida abierta. Celia, con su vientre creciendo, se hundía en la depresión, culpándome en susurros: «Si no hubieras fingido también, nada de esto habría pasado». Pero yo sabía la verdad, el fingimiento no era solo mío. Javier había guardado su propio secreto, uno que cambiaría todo. El verano sevillano llegó como un horno encendido, con el sol abrasando las plazas y el aire cargado de sal de la sierra. El Café del Arco reabrió sus puertas una semana después del escándalo, pero Javier lo hacía solo, con una eficiencia mecánica que recordaba al hombre distante de los primeros días. Yo pasaba por allí cada tarde fingiendo casualidad, pero él me evitaba como a un fantasma. Una vez lo vi desde la calle, su silueta alta tras el mostrador, sirviendo cafés con movimientos precisos, pero sus hombros caídos traicionaban el peso. Quería gritarle: «No era solo un engaño. Vi tu alma, Javier. Déjame explicarlo». Pero las palabras se atoraban en mi garganta, ahogadas por la culpa. Celia, meanwhile, se había instalado en casa con la tía de Rocío, pero volvía a menudo, su vientre ahora un secreto imposible de ocultar. «Tenemos que hablar con él», insistía, pero yo la disuadía. El conflicto entre nosotras se profundizaba como las grietas en la tierra seca. Ella me acusaba de robarle su futuro, yo de arrastrarme a este pozo por egoísmo. «Tú no lo amas, Lorena. Solo te compadeces», espetaba, y sus palabras me herían porque contenían una verdad a medias. Mi amor por Javier era un mosaico de piezas rotas, compasión por su soledad, admiración por su resiliencia,
y un deseo profundo de ser vista, no como la gemela de repuesto sino como Lorena, la mujer con fuego propio. El punto de quiebre llegó en julio, durante la vela de Santa Ana, cuando Triana se ilumina con farolillos y el río palpita al ritmo de las castañuelas. Celia, impulsiva como siempre, decidió confrontar a Javier sola. Me enteré por un vecino, la vio entrar al café al atardecer con el vestido flotante ceñido por el embarazo. Corrí, el corazón en la garganta atravesando las multitudes ebrias de fiesta. Al llegar, la escena era un cuadro de Lorca, Celia de rodillas en el suelo de baldosas, sollozando, Javier de pie con los puños cerrados, su rostro una máscara de furia contenida. Firma los papeles, por Dios. El bebé necesita un padre, gritaba ella. Él con voz helada, no soy un salvavidas para tus errores, Celia. Vete. La empujé a un lado, mi instinto protector aflorando como en las peleas de infancia. Basta, Javier. Ella está sufriendo. Por primera vez desde la revelación, me miró directamente sus ojos grises tormentosos. Tú, Lorena. Tú eres la que sufre aquí. ¿Por qué no me lo dijiste desde el principio? Su pregunta era un latigazo y respondí con la verdad cruda, porque tenía miedo. Miedo de perderte antes de conocerte. El café se vació de clientes, atraídos por el drama como moscas a la miel, y en ese silencio opresivo Javier se derrumbó. No en llanto, sino en confesión. Sentémonos, dijo señalando una mesa apartada. Celia, aún temblando, se unió, pero el aire entre nosotros tres era espeso como el humo de un puro. Allí, bajo la luz mortecina de una lámpara de aceite, Javier reveló su secreto. No era autismo lo que lo aislaba, era una fachada, una máscara tejida durante años para protegerse de un pasado que Sevilla había enterrado bajo capas de olvido. Mi madre no murió de tuberculosis, comenzó, su voz un murmullo ronco. Se suicidó. Después de que mi padre la abandonara por una amante y el escándalo salpicara el café. Yo era niño, vi todo, las deudas, los acreedores, los chismes que decían que ella era loca. Así que lo fingí. El autismo me dio excusa para el silencio, para no hablar de lo que dolía. Los médicos lo diagnosticaron tarde, pero yo lo alimenté. Era más fácil ser el raro que el hijo de una rota. El impacto fue como un terremoto en las entrañas de la tierra andaluza. Celia jadeó cubriéndose la boca, yo paralizada, recordé cada gesto, cada silencio, la forma en que evitaba ciertos temas, como sus tics desaparecían en momentos de intimidad. Fingías, susurré no con rabia, sino con una comprensión dolorosa. Para sobrevivir. Él asintió, lágrimas surcando su rostro curtido. Y tú fingiste por amor a tu hermana. Somos espejos rotos, Lorena. Celia, en un arrebato de ira, se levantó, nos has engañado a todas. ¿Cómo pudiste casarte sabiendo que era una mentira? Pero su voz se quebró y en sus ojos vino solo furia, sino alivio. Javier no era el hombre frágil que imaginaba, era fuerte demasiado para su caos. La noche terminó en caos. Celia huyó al río, sollozando, y yo me quedé con Javier, recogiendo los pedazos de confidencias rotas. No te odio, Lorena, murmuró él, su mano rozando la mía. Te veo. Siempre te vi. Ese toque reavivó el fuego, pero ahora era limpio, sin máscaras. Paseamos por la ribera, donde los farolillos de la vela danzaban sobre el agua, y hablamos hasta el alba, de sueños aplazados, de la belleza en la fractura, de cómo Sevilla nos moldea con su calor implacable. Pero el conflicto no había terminado. Celia, herida en su orgullo, empezó a esparcir veneno, contó a la familia, a las vecinas, que Javier era un impostor, un hombre que jugaba con corazones frágiles. Los chismes se extendieron como el fuego en un campo de romero, el dueño del arco es un falso. Engañó a las gemelas. El café se vació, los clientes huían del escándalo y Javier, por primera vez, mostró grietas en su armadura fingida. Yo mediaba, desgarrada entre lealtades. Visitaba a Celia en su refugio donde ella, con el vientre pesado, maldecía, me robaste mi cuento, Lorena. Ahora él te quiere a ti. Y tenía razón. Javier y yo nos veíamos a escondidas en los alcázares o en la Plaza de España, donde los barcos de azulejos nos recordaban que el amor puede navegar tormentas. Pero cada encuentro era una daga para Celia, si eliges a mi marido, nos matas a las dos. Su amenaza no era vana,
En Sevilla, las hermanas unidas son una fuerza, separadas, un drama de ópera flamenca. El alto trago llegó en agosto cuando el calor asfixiaba y el río bajaba turbio. Celia entró en trabajo prematuro, un parto doloroso en el hospital de la Macarena. Corrí a su lado, Javier detrás, su rostro pálido de preocupación genuina. En la sala de partos, mientras ella gritaba maldiciones, maldito seas, Javier. Maldita seas, Lorena. Él sostuvo su mano, y yo la otra. El bebé nació al amanecer, una niña con ojos grises como los de su padre fingido, pero con el llanto fiero de Triana. La nombramos Ana por la madre de Javier, y en ese momento, bajo las luces fluorescentes, el conflicto se transmutó en algo frágil, familia. Pero la paz era ilusoria. Celia, exhausta, me miró, no te lo perdonaré nunca. Él es mío por derecho. El nacimiento de Ana trajo un respiro efímero, como la brisa del poniente que alivia el siroco. Celia se recuperó en casa, con la niña en brazos, y Javier y yo nos turnábamos en visitas cargadas de tensión. El café languidecía, con deudas acumulándose como nubes de tormenta, y los chismes del barrio nos aislaban como leprosos en la Edad Media. Somos parias por amor, bromeaba Javier con amargura, mientras contábamos las monedas escasas en la trastienda. Pero en sus ojos veía no derrota sino determinación, lo reconstruiremos. Juntos. Su juntos me incluía a mí, no a Celia, y eso era el nudo gordiano de nuestro triángulo. Celia, celosa y herida, empezó a manipular. Envió cartas anónimas al banco insinuando que Javier era un fraude, poniendo en riesgo la herencia del café. Es justicia, me dijo una tarde amamantando a Ana con mirada desafiante. Me quitasteis todo. Su rabia era comprensible, había perdido no solo un marido, sino su ilusión de estabilidad, pero cruzaba límites. Yo, atrapada en el medio, sufría un torbellino psicológico, noches de insomnio donde soñaba con gemelas ahogadas en el Guadalquivir, días de dudas donde cuestionaba si mi amor por Javier era redención o egoísmo. ¿Por qué yo?, le pregunté una noche en su ático ahora solitario. Él, con las manos en mi rostro, respondió, porque tuviste más allá de la máscara. Celia quería al café, tú, al hombre. El conflicto escaló en septiembre con la llegada de la vendimia en las afueras. Javier me invitó a un viaje corto a Jerez, para escapar del asedio sevillano y hablar del futuro. Celia lo supo, siempre lo sabía, como si compartiéramos un sexto sentido sangriento, y estalló en una escena digna de un drama de Calderón. Apareció en la estación de Santa Justa, con Ana en un carrito, gritando, «No te irás con mi marido, puta traidora». Las palabras cortaron como navajas y los transeúntes se giraron, susurros convirtiéndose en un coro acusador. Javier la calmó, pero el daño estaba hecho, un vecino filmó la escena, y al día siguiente el vídeo circulaba por las redes de Sevilla, avivando el escándalo. Las gemelas del arco, amor, traición y un bebé en medio. El viaje a Jerez fue un bálsamo y una herida. Cabalgamos entre viñedos dorados, el sol tiñendo el cielo de fuego, y allí, bajo un olivo centenario, Javier me propuso algo impensable: quédate conmigo, Lorena. No como sustituta. Como tú. Su beso fue profundo, cargado de promesas de vino y olvido, y yo cedí, dejando que el amor borrara las sombras. Pero al volver, la realidad nos azotó. El banco embargaba el café por deudas infladas, obra de las cartas de Celia. Javier, furioso, confrontó a mi hermana en su casa: «Esto acaba de matarnos». ¿Era eso tu venganza? Ella, con Ana llorando en brazos, se quebró. Sí. Porque duele. Duele ver que la impostora gana. En ese clímax de rabia, las verdades enterradas emergieron como raíces expuestas. Celia confesó su propio secreto: no amaba a Javier, lo necesitaba. El bailarín me dejó porque era demasiado complicada. Tú, Lorena, siempre has sido la fuerte. Robarte esto era mi forma de equilibrar. Sus palabras eran un espejo cruel, nosotras, gemelas, éramos prisioneras de nuestra similitud, compitiendo por identidades prestadas. Javier, oyéndolo todo, sintió náuseas. «Os compadezco. Ambas habéis fingido tanto que habéis perdidoos». Se fue, dejando el aire cargado de silencio, y yo, sola con Celia, la abracé por primera vez desde el parto. Somos una, hermana. Deja de pelear contra ti misma. Pero el daño era profundo. Javier desapareció por días, vagando por las playas de Cádiz, según un amigo común.
Yo lo busqué desesperada, recorriendo las tabernas de la costa donde el flamenco llora sal. Lo encontré en una noche de luna llena, sentado en la arena, mirando el Atlántico como si buscara respuestas en las olas. No sé quién soy sin la máscara, admitió, su voz rota por el viento. ¿Y tú, Lorena, quién eres sin el engaño? Nos amamos allí en la playa, con la arena pegándose a nuestra piel como testigos mudos, un amor físico y emocional que curaba heridas pero abría nuevas. ¿Podíamos construir sobre ruinas? De vuelta en Sevilla, el embargo se materializó. El Café del Arco con sus paredes de historia, fue subastado a un empresario madrileño que lo convertiría en un bar de tapas genérico. Javier, devastado, se encerró en el ático, rechazando incluso mis visitas. Celia, arrepentida en su soledad, me suplicó, ayúdame a arreglarlo. Por Ana. Juntas tramamos un plan desesperado, una petición colectiva al ayuntamiento, apelando a la tradición cultural del barrio. Recopilamos firmas en las plazas con Celia empujando el carrito y yo contando la historia, nuestra historia, sin filtros. Los vecinos, conmovidos por el drama humano, firmaron en masa, el arco es de Sevilla, no de extraños. El clímax inesperado llegó en la audiencia del ayuntamiento, una sala abarrotada con olor a madera vieja y café rancio. Javier testificó su voz firme por primera vez, fingí para sobrevivir, pero el café es real. Es mi madre, mi infancia, mi alma. Celia habló después con Ana en brazos, yo fingí por miedo, pero el amor no miente. Lorena y Javier. Ellos son el corazón de esto. Y yo, temblando, cerré, somos rotas pero juntas nos reconstruimos. El alcalde, un viejo sevillano con bigote de torero, concedió una prórroga, el café se salvaba, pero bajo gestión compartida, Javier, Celia y yo. Pero la victoria fue agridulce. Esa noche en el ático vacío Javier me enfrentó, Celia te necesita. El bebé, el café. ¿Puedes dejarme ir? Su pregunta era una espada, y mi decisión, el corte más difícil. Lágrimas en los ojos, respondí, no. Te elijo a ti. Pero no la abandono. El beso que siguió fue de absolución, profundo como el río en invierno. El otoño sevillano nos envolvió con sus hojas doradas y vientos melancólicos, trayendo una paz frágil al Café del Arco. Bajo la gestión compartida, el lugar renació, Celia manejaba las cuentas con su ingenio gitano, Javier preparaba los cafés con su precisión renacida, y yo, Lorena, servía las mesas con una sonrisa que ya no era máscara. Ana crecía en el patio trasero gateando entre macetas de geranios, su risa un bálsamo para las heridas abiertas. Pero la reconciliación no era lineal, las noches traían pesadillas de engaños pasados, y los días, roces tensos donde las miradas decían más que las palabras. Celia y yo hablamos por horas en las noches de insomnio, con Ana durmiendo entre nosotras como un puente. Te odié, hermana, confesó una vez, trazando el lunar idéntico en mi clavícula. Pero era a mí a quien odiaba, por ser la débil, la que huye. Su vulnerabilidad me rompió, nos abrazamos llorando, y en ese llanto liberamos el veneno acumulado. Javier, testigo silencioso, nos observaba con ojos que ya no fingían, sois sangre. Yo solo soy el extraño que os unió. Pero no era extraño, era el hilo que tejía nuestro tapiz roto en algo hermoso. Los conflictos residuales surgían como chispas, una discusión por el menú, Celia quería tapas modernas, Javier recetas ancestrales, o un malentendido cuando un cliente confundió a las gemelas y preguntó por la esposa falsa. Reíamos después, pero el humor ocultaba el dolor. Mi relación con Javier profundizaba en capas emocionales, caminatas por el Alcázar, donde compartíamos poemas de Bécquer, noches en el ático, donde sus caricias eran mapas de ternura, explorando no cuerpos sino almas. Te amo por tu verdad, me susurraba, y yo respondía, y yo por la tuya revelada. Era un amor maduro forjado en fuego que honraba nuestras fracturas. El verdadero test llegó en Navidad, con las luces de la calle Sierpes iluminando secretos. Celia conoció a un carpintero del barrio, un hombre callado con manos hábiles, y en su mirada vi renacer la chispa que el embarazo había apagado. No es Javier, me dijo, pero es real. Celebramos en el café con mantecados y villancicos flamencos, Ana gateando bajo la mesa como una duende. Javier, con una copa de fino en mano, brindó por las máscaras caídas. Por las verdades que nos salvan. Sus palabras eran humanistas, un eco de la filosofía sevillana, en el dolor, la redención, en la traición, el perdón.
Pero el clímax final, el más inesperado, fue una revelación que nos unió para siempre. Una caja olvidada en el ático, la de la madre de Javier, contenía cartas amarillentas, no solo de suicidio, sino de un amor prohibido. Su madre había sido amante de un torero gitano, un romance escandaloso en la Sevilla de los 70, que la llevó a la desesperación. Era lesbiana, leyó Javier en voz alta, su voz temblorosa. No, espera. Amaba a una mujer, pero la sociedad la forzó a casarse con mi padre. El silencio nos envolvió, Celia jadeó, yo sentí un escalofrío. En esas líneas veíamos ecos de nosotras, amores ocultos, fingimientos por presión, la crueldad de las expectativas. Javier con lágrimas nos miró, somos herederos de silencios. Pero nosotros hablaremos. Esa noche quemamos las cartas en el patio, el humo subiendo como oraciones al cielo estrellado. Celia, liberada, besó mi frente, gracias por ser mi espejo, Lorena. Ahora sé tú. Y Javier, tomándome la mano, casémonos de verdad. Sin papeles, sin herencias. Solo nosotros. La boda fue en primavera, bajo los azahares del Parque de María Luisa. No en una capilla, sino en el aire libre, con Celia como madrina y Ana lanzando pétalos. Sevilla nos bendijo con sol y brisa, y en el beso que selló nuestros votos, sentí la catarsis, PHNN por los engaños, NGCM por las heridas compartidas. No fue un final feliz de cuento, fue humanitario con sombras que nos recordaban la fragilidad. Celia encontró su camino con el carpintero, el café prosperó como un faro de segundas oportunidades, y Javier y yo, libres de máscaras, bailamos sevillanas en las noches de feria, riendo de nuestras locuras. Hoy miro el Guadalquivir desde el balcón del ático, con Javier a mi lado y el eco de risas abajo. Somos sobrevivientes de un drama que pudo rompernos, pero nos forjó. En Sevilla, donde el amor es tan eterno como el río, aprendimos que las mentiras mueren, pero la verdad, esa frágil, hermosa verdad perdura.